بسم الله الرحمن الرحيم. 432-нчи гьадис. Бек арив гьадис. Сююндюреген Пайхаммарны умматын, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Женнетде бизин уммат, женнетге гиргенлени общий алгъан заманда нече пайы болажакъ? Яртысы бизин уммат боламы, яда ондан бир пайы боламы? وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال: كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في قبة نحوا من 40 رجلا. Биз, деп айта, бир палаткада эдик, 40 адамгъа ювукъ, Пайхаммар булан бирче, саллаллагьу алайгьи ва саллам. فقال, айтды деп айта Ибну Масъуд, Пайхаммар айтды дей: أترضون أن تكونوا ربع أهل الجنة؟ Сиз рази боламысыз женнетни дёртден бир пайы сиз болмагъа деген. Къара, нече минг пайхаммар бар, 124 минг пайхаммар. Олагъа табиъ болагъанланы барына къошгъан заманда дёртден бир пайы бизин уммат. Къалгъан уьч пай олагъа барына да. قلنا: نعم, озокъда, рази болабыз деп айтды. أترضون أن تكونوا ثلث أهل الجنة؟ Сиз рази боламысыз женнетни уьчден бир пайы сиз болмагъа деген, женнетни агьлулары? قلنا: نعم, озокъда, рази болабыз деп булар айтды. قال: والذي نفس محمد بيده. Айтды дей, ант этип, Мугьаммадны жаны, нафси оьзюню къолунда Аллагь булан: إني لأرجو أن تكونوا نصف أهل الجنة. Мен умут этемен, сиз женнетни агьлуларыны яртысы сиз болмакъны деген. وذلك أن الجنة لا يدخلها إلا نفس مسلمة. Женнетге гирмес бусурман нафс тюгюл эсе. وما أنتم في أهل الشرك إلا كالشعرة البيضاء. Ширкни агьлуларына урушдургъан заманда, Аллагьгъа ортакъчы тутагъанланы арасына урушдургъанда, сиз бир акъ тюк йимиксиз, في جلد الثور الأسود. Къара оьгюзню, къап-къара тюклери бар оьгюзню терисиндеги бир акъ тюк йимиксиз деген. أو كالشعرة السوداء, яда буса бир къара тюк йимиксиз, في جلد الثور الأحمر, къызыл оьгюзню терисиндеги деген. متفق عليه. Токъташгъан гьадисдир. Гьали бу гьадисден англашылды капирлер нечик кёп экени, субгьаналлагь. Ай, Аллагьгъа шюкюр этме тарыкъ. Шо бир акъ тюк бар чы, шону санавунда муъминлени санаву. Жагьаннамгъа гиреген халкъ кёп экени англашылды. Бу бизге айландырып-айландырып сююнч хабар геле, Аллагьгъа шюкюрню кёп этсин деп. Бу гьадисде женнетни агьлусу муъминлерден пайхаммар умматына яртысы бола деди. Башгъа гьадисде уьчден бир пайы бола деп айтгъан маъна да бар. Бизин умматны шончакъы да сыйлылыгъын англата. Къара, 124 минг пайхаммар, элчилер, оланы умматлары бары да къошулгъан заманда яртысы, а бизинки яртысы, бир уммат. Къайда барагъан затдыр? وما أكثر الناس ولو حرصت بمؤمنين. Аллагьу Таала Къуранда айта, нечакъы сен гьаракат этсенг де, кёбюсю адам, кёбюсю адам Аллагьгъа инанмай деп айта. Мундан англашылды, булай гьадислер булан, гьали примерге гелтирди чи оьгюзню, акъ тюкню, къара тюкню, шолай гелтирме ярай пайхаммарны гьар заманда да тарбиясын, гьадислерин англатмакъ учун. Оьзю де пайхаммар алайгьиссалату вассалам бизге гелтирип шолай примерлени гёрсетип тура. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا